Mông anai Jrai New Free, bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet lĕ, kơmơi ră ruai anai lĕ, anai ñu lu mơnuih, hmâo mơnuih mơak, hmâo mơnuih hil. Anŭn kơmơi kâo đĭ anai mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla mơđung rup anai lĕ, ƀu djơ̆ prŏng anai ôh sui laih. Mă mơ̆ng thŭn 2019 dih. Thŭn 2019, lĕ truh mơ̆ng anai thŭn thŭn laih. Anŭn kâo đĭ asăp anai. Anŭn tơlơi kâo đĭ anai mĕt wa, abih bang bruă lu mơnuih kơ tơlơi hil, ƀuah, ñik. Samơ̆ hlâo kâo đĭ anai ayŏng adơi ƀôn sang ăt kâo thâo. Mơi thâo hlâo bruă kơ̆t mơi ngă. Hmâo mơnuih mưč, hmâo mơnuih hil, hmâo mơnuih kiăng pơdjai kơmơi. Mơi thâo hlâo. Yua bruă anai lĕ ih thâo laih. Ƀiă mơnuih đôč khĭn kiăng pơdah đĭ. Anŭn thâo arăng dŏ hơdip ƀơi lŏn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng thâo ngă ƀăng trang mạng Facebook, ƀơi YouTube, kơ tơlơi anai lĕ arăng ngă, hmâo prăk. Ngă hăng tơlơi prăk, anai lĕ arăng kiăng prăk lĕ ƀu ƀuh ƀô̆ ôh. Kơnơ̆ng arăng čih văn bản, arăng đŏk mơ̆ đôč, laih đuaĭ gah pơrơsâo, laih đuaĭ rup đôč, rup ƀu hmâo blah, laih blah hmâo djai, laih djai anai arăng tơm anŭn đôč. Yua anŭn lĕ ñu hmâo prăk lu. Anŭn yơh tơlơi hơdip ƀơi lŏn anai, ih thâo. Hơdip anŭn lŏn mơsĕ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ hiư̆m pă. Tục ngữ kâo ñu lĕ. Nói thật ñu yơh ăn cháo, nói láo ăn cơm. Anŭn yơh. Tơlơi pơhiăp Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn lĕ hơwang. Anŭn yơh ih hơdip lŏn anai ƀuh laih. Ih hơdip hiam, hơdip klă anŭn, ƀu hmâo dram kơnap ƀơ̆ng huă ôh. Kơnap ƀun. Pơ ƀing mơnuih hơdip thâo plač, thâo ƀlŏr, thâo plư. Ñu hmâo yơh. Huĭ dah kâo ră ruai ƀu djơ̆ ih lăng bĕ. Tui kơmơi pô anai mơguah pơpap, tlam pơpap, hmâo mơ̆ prăk. Ƀu hmâo mơnuih lăng lu mĕt wa. Anŭn hmâo mơ̆n hmâo ƀiă, tơlơi mrô kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta, ƀing tơmă kơnuk Yuan, ƀing cộng sản, kâo bơni kơ ñu, yua hơget kâo bơni kơ ñu mĕt wa. Ñu thâo hil kơmơi. Mơi bơni kơ ñu. Anŭn yơh pô ƀai thâo hil kơmơi. Pô ƀai thâo ñik, thâo tŏh, thâo kơsem, lăng kơmơi anŭn lĕ. Ƀing ñu anŭn lăng lu. Kơnuk kơna cộng sản ñu lăng lu. Laih mă bruă kơnuk kơna cộng sản ñu lăng lu ih kơmơi. Pơ ƀing mơnuih ƀôn sang ta, hmâo mơ̆, hmâo. Wơ̆t ƀing pơ Mi kar kaĭ mĕt wa. Ƀu hmâo tŭ mă anai mă bruă công ty. Pơ ană ƀôn sang ta Việt Nam ta kiăng ih lăng. Hiư̆m pă. Huĭ arăng thu hĭ mă gơ̆. Huĭ arăng mă hĭ mă gơ̆. Soh tơlơi phiăn kơna. Anŭn tơlơi lăng mơi mơdah anŭn đa 5000, đa 3000, đa 10000. Lăm sa video kơ mơi mơdah anŭn lĕ. Kơnuk kơna sel lăng. Anŭn ta đa mĭn ôh kâo kiăng mă kâo ră ruai anŭn lĕ arăng bơni soh kâo, dah arăng bơni ih mơnao anŭn lĕ. Gơ̆ bruă ih ngă ƀu thâo đĭ piar ôh. Tŭ arăng bơni, ƀu đĭ piar ôh. Tŭ arăng hil. Ih ƀuh yơh ta hơdip lŏn anai. Ih čŭt sum yua ajăk hmâo pô hlơi lăng ôh. Ih čŭt ih sum tơ̆ tlôn ih, tơ̆ kơŭt ih, ƀôdah tơ̆ kuang ih. Mơai arăng lăng. Anŭn lah. Yua ta kâo ƀuh kâo kiăng ră ruai ƀiă ngă čung jơlan ƀiă hmâo găp ƀiă pơhlăp lañ, lañ ngor tăm brơi, hrơi tăm brơi. Ih ƀuh yơh. Ih thañ ih ƀan ƀuh yơh. Kơ ri ngui pơ anai hlơ̆k mă čah boh tian đôč anŭn. Lăng pluh pluh tơm pô. Pơ hiăp lăm ai ta ƀu hmâo pô hlơi lăng ôh, ƀiă đôč 100, đa 500, đa 1000, tui anŭn yơh lăng. Samơ̆ hlơ̆k mă tian, čŏp mă tian anŭn tăm lĕ hiư̆m pă. Ngăp ta arăng lăng. Gơ̆ arăng lăng, arăng lăng, arăng kiăng mưč mĕt wa. Tui anŭn yơh, tơlơi hơdip mơnuih ta anŭn ayŏng adơi plơi pla. Anŭn mă lăm mơi ră ruai arăng kiăng mŭt mơ̆ng trang mạng anŭn ih huĭ ôh. Mơ̆ng ih pơdah ƀô̆, ih khŏm bưp tơlơi lông lăng lu. Mơ̆ng anŭn mơ̆ng ih pơdah ƀô̆ ih anŭn ih thâo ñu thâo laih trang ih anŭn. Ƀô̆ ih tui hloi ñu kiăng ngă, tui hloi kiăng tơm hơnai rơnŭk hơnai arăng yua ai mĕt wa. Ih mlŭk arăng ih kiăng rơgơi mơ̆n. Anŭn ih mơnuih sat, ih kiăng mơnuih hiam mơ̆n. Yua hơget lĕ mơ̆ng điện thoại, mơ̆ng trang mạng hơnai. Yua anŭn. Anŭn lĕ bruă hơget ta ngă ta pơmĭn hlâo. Anăm huĭ kơ arăng hil ta. Tŭ arăng hil ta anŭn lĕ kơ ta tui arăng đĭ mơ̆ng trang mạng Facebook anai ƀuh yơh. Kiăng ñu ñik ih, kiăng ñu bình luận ih anai. Kiăng ñu tŏh tlao kơ ih. Kênh ih, content ih ñu đĭ yơh. Tŭ ñu ƀu đĭ, ƀu ñik ôh anŭn ñu ƀu lăng ôh ih anŭn lĕ anŭn, tơlơi anŭn content ƀu đĭ ôh. Tơlơi ngă pơ trang kơ Facebook anŭn mĕt wa. Brơi ih thâo. Anŭn yơh tơlơi ngă Facebook anŭn ih khŏm tơm ƀô̆ ih khŏm hmâo lu mơnuih ñik ih, hmâo mơnuih hil ih kah ih hmâo prăk. Anŭn yơh. Tơdah ôh hmâo mơnuih hil ih ôh hmâo prăk ôh. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla tơlơi. Hiư̆m pă mă lư ih ƀu hil, ih ƀu hil lah arăng ngă ih hă. Kơ lĕ lu ñu ngă bruă ñu. Hmâo mơ̆ đa mơ̆ng Mi tơña kâo, mơ̆ng Việt Nam tơña kâo hrơi tơm brơi, ñu iâu Facebook mơnuih hiam jăk. Ñu lĕ jing mă bruă kơ ană Yuan ñu tơ ƀôn sang. Ñu dưm rup Mă Sơn, lĕ dưm rup kâo kơ mơ̆, tơm brơi kơ rô ruê mơ̆. Anŭn arăng tơña kâo hiư̆m pă ih ƀu thâo hil ôh ñu. Ih tui ĕp ñu, brơi mơi anăm djai ñu. Dah ih thâo brơi, ih ƀu kiăng ngă brơi mơi ngă kơ ñu. Anŭn kâo lĕ anai pap ñe, abih bang bruă anŭn lĕ anŭn tăm djai kơ tŭ yua kơ ñu. Tŭ yua kơ ta lĕ. Tăm djai kơ ñu. Yua dah ñu Jrai anŭn mơ̆. Tăm djai hmâo anŭn yua ôh. Yua anŭn tơlơi ta ngă anŭn lĕ tơlơi mơ̆n pơhiăp tơlơi ñu dưm rup djai ka ƀu djai ñu dưm djai yơh, ka ƀu hmâo pông ñu dưm pông, ka hmâo pơsat dưm pơsat. Bruă ñu anŭn kâo hiăp pơhlao kơ anai. Kơ lĕ kơ dưm anŭn jak lĕ kơ quan tâm kơ ta, kơ čang kơ ta, khăp kơ ta. Anŭn kơ hơni pơnăp anai ih lĕ ƀu djai. Thŭn tha rơwe ih djai mơ̆. 80 thŭn, 100 thŭn ih djai anŭn. Mơ̆ng anŭn yơh, arăng mă tơ anŭn kơ lui. Ƀu leh mơkra tơ ôh, yơh anŭn ƀôn sang. Pông kơ hmâo leh, rup kơ hmâo leh, dưm anŭn. Kơnơ̆ng ta nao lăng mơ̆n yơh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ñu lĕ tlao, ñu lĕ ƀing ih nao hưt yơh, ñu lĕ arăng ñik ih tŭ, arăng dưm rup ih djai tŭ, ih tơlơi hŏk mơ̆ ñu lĕ. Pơdai ƀu tơlơi hŏk ih ngă. Bruă dŏ nao hil anŭn lĕ anŭn. Bruă lĕ kơ ta, mĕt wa. Bruă arăng ƀu hil ih anŭn bruă anŭn lĕ ih ƀu hmâo sŏ arăng ta. Anŭn ngă Facebook anŭn lĕ mĕt wa. Anŭn tơlơi tôm klôm lĕ kơ mơi kiăng ñu tơlơi biă. Ƀing yua mơ̆ng trang mạng anŭn lĕ anŭn brơi tơ ih khŏm gir. Tơdah pran jua ih ƀu dưi gir ôh, ƀu dưi nhịn nhục ôh, Yuan pơya anŭn lĕ. Ƀing ih anăm dah ôh, ƀô̆ tơ ih. Tơdah ih anăm gir. Yua rơnŭk anai ih thâo laih. Abih bang bruă. Ƀu hmâo bruă kơ̆t ôh arăng brơi đôč đač. Ñu khŏm hmâo tơlơi. Khŏm hmâo tơlơi kơnăl. Pôl ih rem ră anŭn, hmâo tơlơi lông lăng kơ ih dưi đĭ. Anŭn yơh. Tơlơi abih bang bruă ngă ih khŏm hmâo tơlơi lông lăng. Samơ̆ hlơi pô ñu huĭ kơ tơlơi djai. Kơnăp yơh. Samơ̆ pô ñu ƀu huĭ kơ tơlơi djai, ñu či đĭ yơh. Yua anŭn tơ kơ mơi dŏ mơi trang mạng anai lĕ, mơi rup anai lĕ anŭn. Mơi bơni kơ abih bang. Hmâo mơ̆n mơi hil mơi ƀuah, mơi ƀuah kơ lĕ. Mơi ƀuah kơ ñu lĕ, mơi kiăng ñu iâu kơ tơlơi thâo tăk lĕ tơ ñu anŭn lĕ. Mơi kiăng đĭ kênh mơi, ƀôdah ñu kiăng content ñu đĭ tlông anŭn lĕ jing khŏm hmâo ta lăng ta anăm čăn ôh Facebook ñu. Abih bang bruă kơ̆t ñu đăng, ta ƀuh, ta đăng ñu ƀuh. Anŭn kah ta lĕ thâo tăk anai rê anŭn. Thâo tăk anai rê ta ƀuh anŭn jing mơ̆ng trang anai ƀuh mơ̆. Trang mạng anŭn lĕ ƀu djơ̆ sa kơ nước Mỹ ôh, trang mạng mơ̆n hmâo wơ̆t cộng sản mơ̆n. Hơnai ayŏng adơi ta ƀuh yơh, đăng mơ̆ng Facebook hơnai ta bơni Tô Lâm ai, tăm bơni Phạm Văn Giang. Lĕ thâo kiă kriê lŏn čar anai dih. Ha hrơi 50 đô, 100 đô, 200 đô, ha hrơi ƀing arăng thâo ngă mơ̆n, ƀing kâo ƀuh ayŏng adơi ta thâo ngă lah. Bơni dưm rup anŭn. Samơ̆ tơ kâo pô anŭn kâo ƀu dưi dưm ôh, yua kơ kâo kiăng dưm. Kâo dưm anŭn lĕ lĕ ñu đánh bản quyền. Pơ ayŏng adơi ta lĕ ñu mơnuih arăng ñu thâo ngă lĕ ñu ngă kơ TikTok anai, ƀôdah kơ WeChat anai. Kơ Telegram anai, ñu đăng kơ bảng tin anai, ñu đăng anŭn hŏ. Ñu pơpel, tơ kâo mơi pô anŭn kâo đĭ ƀơi anai lĕ. Jing kâo dưm hăng Facebook anŭn lĕ, YouTube anŭn lĕ kơ ñu xét duyệt chặt chẽ biă mă. Yua dah đội ngũ hăng đội ngũ Facebook hăng đội ngũ anŭn, kơ YouTube anŭn ñu pha ra yơh ƀôn sang. Anŭn tơlơi kơ tla phi ƀơ̆ng, tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ đa bruă anai, đa bruă adih. Ayŏng adơi ah. Tơlơi bruă mă anŭn lĕ, anŭn lu mơnuih tơña lĕ, ta kiăng ngă bruă anŭn, samơ̆ pran jua ta khŏm săn bruă. Ñu yua chiến lược chính trị. Ih phải nhịn nhục, ih sẽ thành công. Tơ bruă kơđi čar chính trị lĕ ih ƀu hmâo tơlơi nhịn nhục ôh, ƀu hmâo anŏ añ ôh, hmâo kơ̆t, ih ƀu dưi thành công. Tăp năng ñu tơ̆ ară dlô anai mĕt wa. Ih pơmĭn. Pô dih ñik ih hil kơ ñu, pô dih ñik ih hil yua dah mơ̆ng trang anai lĕ, mơ̆ng thế giới anai lĕ mă bruă anŭn. Ƀu djơ̆ hơpŭ čar Việt Nam ôh. Tơm tŭ pô čar. Ñu yua toàn cầu. Ƀuh kơ mơi mơdah anai. Tơ anŭn mĕt wa. Yua tơ anŭn mơi mơdah anŭn lĕ ƀu djơ̆ hơčâo pô dih pô anai tơpih bang. Hmâo mơnuih hiam, hmâo mơnuih sat. Hmâo mơnuih đet, hmâo mơnuih kơtang. Yua anŭn ñu hil ñu bình luận đa tŏh kơ amĭ ama mơi, đa tŏh kơ mơi pô, đa pơgŏp mơi pô anai, đa ƀu hmâo bruă lĕ ƀu bruă, ƀu hmâo djai lĕ ƀu djai, hmâo mơak lĕ ƀu mơak. Pih bang ñu đăng pơpih, ñu dưm pơpih. Samơ̆ mơi mă tơlơi anŭn pơmơak kơ mơi mĕt wa. Mơi hil kơ ñu ôh. Yua tơlơi anai lĕ mơi hil, mơi ruă ruê lĕ mơi lĕ hil kơ ñu anŭn lĕ ñu yua chiến lược anŭn yơh tơlơi pơhiăp. Yua hil kơ ñu hiư̆m pă, ñu Jrai mơ̆n, Đê mơ̆n, Bahnar mơ̆n. Ñu ngă kơ ta. Tui kâo pô anai ră anai, kâo ƀu hil kơ ñu, hlơi ngă kơ ñu rơdêh, ană ƀiă ñu pô. Khă dah ñu ñi kơ dih ană ƀiă ñu pô, kơnơ̆ng ƀiă ñu pô ngă kơ ñu. Yua dah bruă anai lĕ anŭn ih thâo laih, bruă lŏn čar anai lĕ. Ƀu djơ̆ hơčô kâo, čô ană ƀiă kâo, kơnung djuai ơi yă kâo lĕ abih bang lŏn čar ta. Anăm pơmĭn ôh lĕ bruă ôh ñu ngă hơčô ñu laih, ñu mdrŏng tơdơi, ñu mdrŏng, ñu hmâo huă, hmâo ƀơ̆ng anai dih. Sa huă thâo, huă hơčô, bruă lŏn čar ih thâo hơčô mơ̆. Hmâo abih bang. Khă dah kâo anai djai tơ ih rơnŭk đưm đă hlâo dih ih ƀuh mơ̆. Mrô sa ta ƀuh hiư̆m pă, ih ƀuh ñu laih, tơlơi krŭ. Abih bang bruă sang anŏ kơ rai lui. Laih kơ kiăng pơtlon dơ̆ng, ơi Wia Mơthôm, kơ kơsô. Hiư̆m pă ră anai dŏ mơnă kơ djai mơ̆. Ră anai hlơi dŏ anai, kâo pô, lu ană ƀôn sang pơ Việt Nam, laih dŏ pơ Mi dih. Tŭ čang tŭ ngă bruă anai anai kiăng dŏ tơkơn dŏ tlah kơđi. Anŭn dŏ ƀôn sang. Mơi ƀu bơngăt ôh, ih ñik mơi mưč mač mơi kơ, ih ñik mơi lĕ ƀu djai ôh. Mơi djai ră anai thâo hmâo prăk mơi djai mơi ƀă. Hmâo sai huă mơi djai. Tui ih ñik, tui ih pơhiăp, tui hơtŏh mĭ ma, mơi ƀu djai ôh. Tơlơi anŭn mơi bơni ih, tơm tơlơi hơtŏh ih. Tlao kơ ih, laih mưč mač ih, anŭn ñu čơđuaĭ ih mơ̆n, tơpul tơlơi hơdip lăn, ih pla trŏng, ih pĕ trŏng yơh. Ih pla hăng, ih čơƀơ̆ng hăng yơh. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ mơi anai, Yuan yua vô tư thoải mái. Ih kiăng hơtŏh, hơtŏh, ih kiăng tlao, tlao prŏng ih anŭn. Yua anŭn kâo hmâo prŏng mông tlao, kâo thâo, kâo tlao, ƀu djơ̆ thâo. Samơ̆ kâo thâo hmâo mông mĕt wa. Kâo ơi lah reh. Yua anŭn, kâo thâo hmâo mông ôh, tơlơi hơtŏh anŭn. Hmâo mơnuih hơtŏh brơi kơ kâo hmâo, ƀu djơ̆ hmâo ôh. Ƀing đeh đa kơ drah kơ dŏ lu biă, mă pran jua tơlơi mĭn kơ thâo biă brơi kơ hơtŏh kơ tui. Ƀu djơ̆ kâo ƀu hmâo hơtŏh ôh jing, tơlơi ră tlem tăm tăn hăng ană ƀôn sang tơ đôč, yang tơ ƀôn sang. Anŭn mông anai Jrai New Free, ayŏng adơi plơi pla khăp ing, kâo hơ̆k mơak ih khăp sem lăng, kâo bơni abih bang ih hmâo ƀing, tơlơi čun, mơi Yuan pơhiăp Yuan, bình luận kơ mơi, tơm hmâo hiam, hmâo sat, hmâo tơlơi nač kơ mơi, ƀuah kơ mơi hmâo mơ̆n, samơ̆ mơi bơni abih bang bruă kơ ih sem lăng, bruă mơ̆ng anai pơ anăp, djơ̆ đuč đač ôh lŏn.